Langpher ahavar Barika Teron arong Ningkan esek than rongker karkli. Lakha krisi Langpher constituency ke parlo Barika Teron arong jilang so ahavar along Ningkan esek than rongker karkli. Bangso than rongker karkli pon along kurusara tumpen arnamarnia menchipu ponsi than theliar namaphan chordom chordi ponlo. Than rongker karkli pon along vomut vokan setami mesen posi kurusara hin penang than pachini dun. Karkli ka phejo pon thana se inglong porure lapen ka preka thana se phan satame bangso than rongker karkli pon along pen arkli phejo pon lo bangso than rongker Ningkan esek epong karkli pon ang koklake rong rob arluke klar bor ke mesenchi phan bangso than rongker arkli phejo pon lo Bangso Barika Teron arong jilang so ahavar along kadukawe don thong kepso se hemtu na tumpen Ningkan esek epong rongker karkli ponjia phan alang letum rong rup isi tangka chirung cherek ponsi bangso than rongker arkli phejo ponlo Bangso along perangke tumpen karjupona hut nang kitando na tengke Barika Teron arong along than rongker karkli ka phejo ponjia along Bukulia Municipal Board Chairman Hemsing Teron lapen Langpher Local MEC mate Karbianglong Autonomous Council along EM Madhuram Lekte alang litumahin pen satame kerap jirdon pusi perangke thengno nang than pachini dun Lapen Barika Teron arong asor hin pen kachuning ripon alam theke rongker karkli pon along kurusaratum ke do dim hamren lapen kijun alang ke mesenje phan isi ringwel nang pipon sonte me parji pusi Barika Teron arong asor hin pen Langpher Local MEC mate Karbianglong Autonomous Council along EM Madhuram Lekte phan jilang so Barika Teron arong asor hin pen chuning ripon Bangso rongker karkli la ke ilitum karbia khaya jutang along kachurap lok rong ropajoki klar bor jia phansi ilitum ahavar tin along satame rongker rong op arkli phejo ponang koklo la pen ahavar tin along satame than theliar namarni pen chipa me sen nangji wolong komaji pen jersong sing na report Karbi Daily News Ini Ningkan esek nilitum dakrong karkli apiju bangke ni senlo nasi laan susai kimiji pasal nilitum tabor ipon bompo sepini kicuki jun pastame nitum kithi kibi pastame kaduga beta citang sarlo kicuki jun tame senlo alang di muthiram lekthia sara ke hai tanang rapun pusini likar julo nasi alang di nang rapun nilitum curui karlo nilitum nilindeng samlo nasi laan susai nangarap tun jipan nilitum ba joning rithulo mane nilitum kucakli chupiji adim ta sak dak mati kalam ta be jata be me kichuki juna dim ta me belang be digdar kichuki junta lahano kasik sa ike lang abang nilitum kosto o lapen tuwarta kosto o nasi nilitum hanlang tuwara bang klarihan nang bot idun te sa pan churun